Yang ni pơpĭ pran jua, Yang ni tơlơi hơdip hlŏng lar. Amăng anăn Ama hăng Ană hăng Jua Adai, ƀing ta hơmư̆ hiăp Khua Yang Adai. Kơplah gơñu rơbat nao, Yêsu mŭt amăng ha pô plơi anŭn, sa čô bơnai anăn Martha čơkă ñu amăng sang. Bơnai anŭn hmâo sa čô adơi đah kơmơi anăn Maria. Ñu dŏ ƀơi tơkai Khua hăng hơmư̆ hiăp Ñu. Bơ Martha ƀuăn kơthuan bruă ngă na lu lin, ñu rai jĕ hăng laĭ: Ơ Khua, Ih ƀu bơngot ôh hă kơ adơi kâo gơ̆ lui hơjăn kâo pơpư̆ pơwang, ñu lĕ ñu gum kâo đa. Yêsu Khua laĭ kơ ñu: Ơ Martha, Martha, ih hơđơ̆ng hăng bơngot kơ lu tơlơi đơi. Ha sa tơlơi đôč hmâo yua. Maria ruah laih ha klah hiam, hăng ñu hmâo hlơi amra mă hĭ ôh. Anŭn hiăp Khua Yang Adai biă. Tơlơi mơak klă tui ơi Luka ƀing ta phrâo hơmư̆, Yêsu Khua pơtô ƀing ta bruă mă hiam hloh. Ƀơi sang anŏ Bêtania, hmâo dua čô Martha hăng Maria čơkă ñu amăng sang. Dua čô Martha hăng Maria bruă mă phara. Martha ngă na, Maria dŏ ƀơi tơkai Khua hăng hơmư̆ hiăp Ñu. Martha bruă ngă lu lin, Maria dŏ ĕt iâu laĭ. Martha ƀuăn kơthuan bruă ngă na, Maria pơmĭn amăng lăm. Yêsu Khua dŏ tŏng krah dua čô amai adơi Martha hăng Maria. Yua kơ dua čô čơkă Khua dua mơta phara. Martha rai jĕ hăng laĭ: Ơ Khua, Ih ƀu bơngot ôh hă kơ adơi kâo gơ̆ lui hơjăn kâo kơwưh kơwang, lĕ bĕ ñu gum kâo đa. Yêsu Khua laĭ glaĭ kơ ñu: Ơ Martha, Martha, ih hơđơ̆ng hăng bơngot kơ lu tơlơi đơi. Ha sa tơlơi đôč hmâo yua. Maria ruah laih ha kơplah hiam, hăng ƀu hmâo hlơi amra mă hĭ ôh. Ƀing ta hmư̆ tơlơi mơak klă tui ơi Luka 10, mơ̆ng glông 41 truh pơ 42. Yêsu Khua thâo krăn tŭm bruă mă bruă Martha ngă na hiam mơ̆n. Samơ̆ dŏ hmư̆ hiăp Ñu hiam hloh. Maria ruah laih ha kơplah hiam. Kah hăng Yêsu Khua laĭ laih: Sem bĕ dêh čar pơtao Adai hlâo, tŏm tơlơi tơpă Ñu, laih anŭn djŏp tơlơi anŭn amra pơbrơi thim kơ ƀing gih. Ƀing ta pơrơmơ̆ tơlơi mơak klă tui Matthêô 6, mơ̆ng glông 33. Martha ƀuăn kơthuan bruă ngă na lu lin hiam mơ̆n. Khua Yang Adai pơpŭ mơ̆n brơi hlơi bruă ngă na lu lin. Prŏk tal sa. Hiăp Adai mă mơ̆ng hră Pơphun 19, mơ̆ng glông 6 truh pơ 9. Lơm Abraham angĕč đĭ mơta hăng lăng, anai klâo čô mơnuih blŭt dŏ jĕ hăng ñu. Lơm ñu ƀuh, ñu đuaĭ mơ̆ng amăng sang abăn nao čơkă gơñu. Abraham čĕč măt mŭt amăng sang amăng nao pơ Sara hăng laĭ: Tañ pơprăp bĕ klâo tơpŭng tơpŭng añen. Lŭk hăng pơkra ƀañ bĕ. Abraham đuaĭ nao pơ tơpul hlô mă ha drơi ană rơmô mơta hiam. Hăng jao brơi kơ ding kơna čĕč măt pơkra, ñu mă ia tơsâo kông hăng ia tơsâo tŏm ană rơmô ñu pơkra laih, pŭ ƀơi anăp gơñu, hăng ding tŏng jĕ gơñu gah rơgŭp phŭn kơyâo, kơplah gơñu ƀơ̆ng huă. Gơñu laĭ hăng ñu: Pơpă Sara bơnai ih? Ñu laĭ: Ƀơi anŭn amăng sang abăn. Pô anŭn laĭ: Kâo amra mŭt glaĭ pơ ih thŭn anăp gah anai. Anai Sara bơnai ih amra hmâo sa čô ană đah rơkơi. Bruă ngă hăng iâu laĭ jing dua tơlơi yom biă mă amăng tơlơi hơdip ƀing ta tŭ ta anai. Hiư̆m pă ta ngă, ơ adơi amai adơi ayŏng? Ta mă bruă lu lin, ta iâu laĭ lu lin mơ̆n. Yua kơ hơgĕt hơgĕt ta hmâo, Khua Yang Adai brơi kơ ta. Ta anăm hrup mơta ôh, hơning hăng bơngơ̆t kơ lu tơlơi đơi. Ƀu hmâo wăn iâu laĭ ôh, ƀu hmâo wăn nao pơ sang jơnum ôh, kiăng kơ dŏ tơkai Khua hăng hơmư̆ hiăp Ñu. Samơ̆ tal sa, ta iâu laĭ hlâo, Ñu laĭ yơh, sem bĕ dêh čar pơtao Adai. Yêsu Khua kiăng ta hơmư̆ hiăp Ñu hăng ngă tui. Laih anŭn ta jing Marta, ta jing Maria mơ̆n. Či laĭ bruă ngă hăng iâu laĭ, dua tơlơi anai sa ƀĭt hrŏm. Hiư̆m pă ta bruă ngă kiăng kơ čem rông drơi jăn. Ta iâu laĭ kiăng kơ čem rông pran đaŏ gơ̆t ta mơ̆n. Amen. Yang ni pô pơpŭ pran jua.